Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Robinson Tisso keso kachelangji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. Lasonsi lakha sirkep Amreng constituency arlo Jirikindeng Police Station keparlo Chirimthepi Tisso arong amekar SDB Harsing Tisso asopo aklengsi Robinson Tisso arta ningkan 26 ningkan kangthim kesodet ajok non apor anke keso ta batbom ason. Lapen se kachelangji aphan ta dihin amo anat ta kadure thektiklo. Ningkan kangthim ta se chelangbomlo, bonta keme angthek masap ta ave. Bonta tangka maha abangke dambomlo. Lapen non apor an abangke operation angdeng an nangleroklo. Bonta non apor an abangke dihin amo anat kadure thektiklo. Lasi Karbi Anglong arat ning kachethenei Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Amreng constituency a MAC akehaipi EM Rina Terangpi alanglitum aphan ning keme pen nangrapdunvek tha pusi choningri padikrimlo. Lapen Karbi Anglong arlo kedo kethe kiding lapen organization kedo-an aphan ta choningri dihin amo kacherapdunji aphan. Lapen jongsi komane ning keme pen kacherapdunji ninghang pulote la aber account number 33889231078, SBIN 0005856 pipon-iklo. Tangte pherangke athengno nangkapachinidun alamthe le arjuponthu-ik sinang. Mokoilum pen Kohelet Milik report, Karbi Anglong News Channel. Kesor jiding alom akorte. Nanglimen lapen nangli rong amen chethan-ikji ma? Nelimen ke Harsing Tisso, Chirimthepi. Neli rong ke Chirimthepi. Lasi neli so keso aningkan kangthim cholot. Neli kechelang an kechelang thailo. Lasi non ke neli bidi kejutlo. Lasi kelong athai, kelong avarsai ta avedetlo. Lasi neli kachiningri sar atum aphan, kachiningri ke lahelo, CEM sar Tuliram Ronghang aphan ta labangso neli so keso along asapsop nangli ning me mante nangli ning kangsam pen nangcherapdun asonte pusi neli chiningri matha. Lapen dak Amreng constituency EM Rina Terangpi aphan ta neli labangso oso akeso along alangli ning keme ning kangsam pen sapsop avarsai dut pen nangcherapdunji ma pusi neli chiningri alam. Tangte la keso abangphu amen ke koson-iklo? Keso abangphu abang ke Robinson Tisso. Arta ko-an bak do-iklo? Arta abang ke ningkan 26 lo. Akeso abang ke kopi akeso-iklo la? Akeso abang ke thangta proof ta chinidetlo, mane akidney lo, ultrasound kori damlo. Akidney along sapsop amek dokok, amatsi laso amek amatsi ningkan nangthim jat le lang-ik ta memedetlo. Lasi non abang ke angsong doctor kethe along kachepon-ik. Vaya. Amat arnisi nogong ponlo. Amat doctor atum pulo, doctor akethe along pontha, Guwahati pontha pusi nangkepudu. Lasi laso Guwahati keponji aphan neli avarsai abang long-ek-sedetlo. Lasi neli labangso avarsai kelongtheji aphan lasi CEM sir Tuliram Ronghang aphansi chiningri thuronglo. Rapdunvek tha pusi neli chiningri nangkok. Tangte nanglimen pen nangli rong amen chethan-ik tha. Nelimen Rani Tengku, para Chirimthepi, Koro. Tangte nangli kopi akesung kepho, keboi kepho ajoinesi nelitum aphan non nangkehanglo? Kesung ke lapulo, neli sopo apeng abang keso. Ningkan akangthim vanglo ma keso ma lasi CEM sapso nangrap thegi ne chelang nangji an chelang thailo amat cross avi thelo ma lasi sapso nangrehai tha pusi kehang dia kehang. Kerap chahang. Tangte keso abang amen ke koson? Robinson Tisso. Robinson Tisso. Arta ko-an bak do ko? Dak ningkan 16. Porhi ta BA lo. BA lo di? Mala an ma BA pass det pen mati kecho ta sura lo. Ini ke nanglitum lasi kachelang aphan konat nalo kepontang lo nama ke? Kepontang ke ha Nilbagan dai ponlo, ha Nilbagan ha Nagaon ta ponlo. Ma Nagaon ta Gobiraj along ta thangta ponlo, Gobiraj along ta. Lili Gobiraj ton thek, lason thek, adim anta ponlo. Anta meme, para ko thidi ta Gobiraj along ponsi. Anke ban ti damlo jalo, hai anta ni la ba ya, ko doktor Nagaon doctor anta hang kilo dam ponlo. Ko Guwahati keponlo. Long ke kepon ye bar sai long ke khit dalo. Ma hem kevan khit dalo. Pare dak CM dak Hamren MDCC la sapso bak isung lo nang kedia ding nang kehang lo, mala se sapso ta nang kera bun dek tha si nang ding kehang ni lo. Kepon avar sai ave, tangka ave, ya ave. Kong nang kera lo. Vothatlangso Serdihun Aklam along Empowering Women and Empowering Society athepi NC Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Team Karbi Anglong abitung chelangsi thedung rat ameipi paman ponsi Mukhya Mantri Mahila Udyamita Abhiyan ajaimek dengpon. Arkoi achiklo niphai 14 ningkan 2026 aningkan West Karbi Anglong District arlo 112 Amri LA mate Serdihun Aklam along thedung rat ameipi paman ponsi kechengsi mei along Karbi Anglong Autonomous Council Dr. Tuliram Ronghang alangli pen lamthe jaiponsi aphrangsi ke Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma aphan akero pisi mei pangchengpon. Lasonsi labangso Empowering Women and Empowering Society athepi enponsi Self Help Group atum aphan 10,000 a-cheque nimarli atum aphan ronponsi la-an sose aning pathetekangsi labangso amei along alohi sarpo Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen penang an lamthe jaitekangsi kadokave aphanta Bihu akardom ta pajirtekang. Lapen prekjam akachingthur anatthu ta klempon nang pusi vaidak pen rat ameipi along lamthe pachinitekangsi labangso amei along pen non 10,000 mo-an ke 25,000 atangka Self Help Group atum aphan piponpo. Lapen kaprek kaprek a-scheme Lakhpati Baideo kachemanchi angdeng anta than pajirmitekangsi mesen pen mei pachunpon. Lasonsi labangso 10,000 a-cheque keronpon amei along nangkachetongdun MP Amarsing Tisso, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, EM Prabhat Chandra Taro, EM Shri Mongol Sing Timung, MAC Headsing Rongphar, DC Sarangapani, D Yufin Maslai, MAC Rina Terangpi, BJP asong along klemrapet kethe keding atum ta chetongdunsi mesen pen mei pachunpon. Bhaskar Rongpi report, Karbi Anglong News Channel. Anglong গাঁৱৰ প্ৰীতি মিলিকপি 2,34,000, ফাংচু ZKD গাঁৱৰ জেলিন তেৰাংপি 2,34,000, হাজকাই গাঁৱৰ না কামচাপি কাচুং তিমুংপি 2,33,000, ৰংখেৰণৰ ৰিম্বিকা ইংহিপি 2,32,000, থাংচাই গাঁৱৰ কাকু পাটৰপি 2,31,000, কানৰং বেটাচেং গাঁৱৰ কাফিৰ বেপি 2,29,000, সেই গাঁৱৰ কলং ৰংহাংপি 2,29,000, ৰংখেলং গাঁৱৰ মেডিনা চিংথংপি 2,28,000। তাৰমানে এই যে মই নাম ক'লো, এই মহিলাসকলে নিজে কিবা নহয় কিবা কৰি বছৰত 1 লাখ টকাতকৈ বেছি উপাৰ্জন কৰি আছে। আজি যদি 200 গৰাকী মহিলাই 1 লাখ টকাতকৈ বেছি উপাৰ্জন কৰি আছে, চৰকাৰে যদি আমাক সহায় কৰে, চৰকাৰে যদি আমাক ৰাস্তা দেখুৱায়, আমি বাকীবিলাকেও লাখপতি বাইদেউ হ'ব পাৰিম নে নোৱাৰিম? আপোনালোকে উত্তৰ দিয়ক, বাকীবিলাকেও পাৰিব নে নোৱাৰিব? আমি পাৰিব লাগিব। আৰু তাৰ কাৰণে আমি এই স্কিমটো আনিছো, মুখ্যমন্ত্ৰীৰ মহিলা উদ্যমিতা আঁচনি। এই স্কিমটোত আমি আপোনালোকক বহুত সহায় কৰিম। আজি মাত্ৰ বিগিনিং, আজি মাত্ৰ আৰম্ভণি, কিন্তু আমি আপোনালোকক পৰ্যায়ক্ৰমে আগলৈও সহায় কৰি গৈ থাকিম। কেনেকে আমি সহায় কৰিম, পিছফালৰ বাইদেউসকলেও ভাল কৰি শুনিব। প্ৰথমতে আজি আমি 10,000 টকা পাম। কিমান মহিলাই পাব? আমাৰ আমৰি সমষ্টিত 14,000 মহিলাই আজি 10,000 টকাকৈ পাব। 14,000 মহিলাই 10,000 টকাকৈ পালে আপোনালোকে আজি কিমান টকা পাব? গোটেইবিলাকে যোগ কৰিলে 14 কোটি টকা আজি আপোনালোকে এতিয়া পাব। 14 crores, 14 কোটি টকা, কাৰণ 14,000ক 10,000এদি পূৰণ কৰিলে 14 কোটি টকা ওলাব। 14,890 টকা। সকলোকে ভোগালী বিহুৰ শুভেচ্ছা জনালোঁ। কাৰ্বি আংলঙৰ আমৰি বিধানসভা সমষ্টিত আজি প্ৰায় 15,000 মহিলাই উদ্যমিতা অভিযানৰ পুঁজি লাভ কৰিলে। ভৱিষ্যতেও তেওঁলোকে আৰু পুঁজি লাভ কৰিব। কি ধৰণে টকাটো খৰচ কৰিব লাগে, কেনেকে কি কৰিব লাগে, মই সকলোকে বুজাই দিছোঁ। সকলোৰে মাজত বহুত ডাঙৰ উৎসাহ আছে। মই ভাবোঁ যে এই আঁচনিখন নিশ্চিতভাৱে সফল হ'ব। ছাৰ, ৰেজাউল কৰিম চৰকাৰে ৰিজাইন দিলে। চাওক, ৰেজাউল কৰিম চৰকাৰে ৰিজাইন দিয়াটো পিছৰ কথা, কিন্তু গৌৰৱ গগৈয়ে তেওঁক বহিষ্কাৰ কৰিব লাগিছিল। এতিয়াতো ৰিজাইন দিলে নিজে শ্বহীদ হৈ গ'ল বুলি ক'ব, কিন্তু ধুবুৰী, শিৱসাগৰক ধুবুৰী বনাম বুলি কোৱাৰ পিছত যোৰহাটৰ MP হিচাপে গৌৰৱ গগৈ ৰেজাউল কৰিমক পাৰ্টিৰ পৰা ধাক্কা দি উলিয়াই দিব লাগিছিল, কিন্তু তেওঁ উলিয়াই দিব নোৱাৰিলে। এতিয়া সি নিজে ৰিজাইন দি পেলাই গাঁৱত গৈ ক'ব যে মই নিজে ডাঙৰ হিৰো হৈ গ'লো বুলি। সেইকাৰণে আমি বিচাৰিছিলোঁ যে গৌৰৱ গগৈয়ে তেওঁক পাৰ্টিৰ পৰা উলিয়াই দিয়ক। গৌৰৱ গগৈৰ সাহসে নহ'ল। ছাৰ, হ'ব। তেওঁ কৈছে দেৱব্ৰত শইকীয়া আৰু প্ৰদ্যুৎ বৰদলৈ আপোনাৰ হৈ কাম কৰি আছে বুলি। চাওক, ভালে হয় মোৰ হৈ কাম কৰিলে, মইতো ভালে পাম। মই কিয় বেয়া পাম কোনোবাই যদি মোৰ হৈ কাম কৰে? আৰু কংগ্ৰেছত বহুত মানুহ আছে যোনে মোৰ হৈ কাম কৰিও থাকে, মিছাও নহয়। ছাৰ, ইয়াৰ সীমাৰ সমস্যা 36খন গাঁৱক লৈ কেতিয়া সমাধান হ'ব, ছাৰ? এইটো আমি কমিশ্যন এখন কৰি দিছোঁ আৰু মানুহখিনিয়ে যদি, আমি মানুহখিনিক সুধিম যে তেওঁলোক ক'ত থাকিব খোজে। অলৰেডি কল্যাণ চক্ৰৱৰ্তীক চেয়াৰমেন কৰি আমি কমিটিখন কৰি দিছোঁ। মানুহসকল নগাঁৱত থাকিলে নগাঁৱত, কাৰ্বি আংলঙত থাকিলে কাৰ্বি আংলং, কিন্তু পাব্লিকে যিটো ক'ব তাৰ ওপৰত আমি কৰিম। তাৰ হিয়েৰিং সোনকালে আৰম্ভ হ'ব। কিন্তু ইয়াত ছাৰ এটা সমস্যা কি, একেটা ঘৰতে গিয়েক যদি কাৰ্বি আংলং, ঘৈণীয়েক নগাঁও, কি কৰিব তেনে সমস্যা হ'লে? নাই, এইটো ৰাইজকে সুধিব লাগিব। কিন্তু কাৰ্বি আংলঙেতো বিচাৰে যে গাঁওখিনি কাৰ্বি আংলঙত দিব লাগে বুলি। ছাৰ, যিমান আছে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ কণ্ট্ৰেক্টৰবিলাক, সিহঁতে মানে বিল পোৱা নাই। কিমান বিল পোৱা নাই? এইটোতো আপোনাৰে ক'ব কথা। আচ্ছা, মই এবাৰ আজি ডিফুত ৰাতি থাকিম, মই সুধি ল'ম। ছাৰ, নাথযোগী আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ সমস্যা, আমাৰ যিটো কাৰ্বি আংলং আৰটিচি, সেইটো বিষয়ে আপুনি 244টোতো আমি সমৰ্থন কৰোঁৱেই, খালি ভাৰত চৰকাৰে গোটেই দেশতে পলিচি কৰি দিব লাগেতো। হ'ব। ছাৰ, নাথযোগীসকলৰ স্বায়ত্তশাসনৰ ওপৰত অকণমান ক'ব। এইটো আন্দোলনটো কৰি আছে, মই লগো পাম বাৰু। হ'ব? ছাৰ, আমাৰ কিন্তু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং আৰু ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ ইলিগেল ভোট আছে, এইটো ইলিগেলৰ কথাটো কি? কি প্ৰব্লেম? ইলিগেল, এইটো কয়লা। ইহঁতক সুধি ল'ব দে মা। ইলিগেল মানে এইটো কয়লা ছাপ্লাই আৰু বোকা পাথৰ আৰু গৰু ছাপ্লাই বিলাকে কি ক'ব? কি বগা পাথৰ? অ। এইটো ইয়াত আছে নেকি বগা পাথৰ? এইটো কৈ আছে, লৈ গৈ আছে। আচ্ছা, মই নাজানো ন, মই খবৰ আৰু কৰিম। এইটো কয়লা লৈ আছে, কয়লা ছাপ্লাই কৰে। বগা পাথৰ আৰু কয়লা। কয়লা আৰু ঠিক। গৰু ছাপ্লাই কৰে। ঠিক। গৰু ক'ত যায়? ঠিক আছে, মই খবৰ লৈ ল'ম, হ'ব? ছাৰ। ঠিক, এই বাইদেউ কিবা আছে সুধিম। পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাৰ জিলা পৰিবহণ কাৰ্যালয় এতিয়ালৈকে ফাংচনিং হোৱা নাই, কিবা কৰাই দিম দিয়ক ফাংচনিং। শুনক মামা, অকল অসমীয়া মানুহে মামা নহয়, কাৰ্বি মানুহ কাৰ্বি মানুহৰ মেইন মামা মই। অ। এইটো অলপ সমৰ্থন কৰি মামা। ভালে ছাৰ। এতিয়া আমাৰ বৈঠালাংচ অলপ ডেভেলপ হ'ব লাগে। হ'ব লাগে। কিমান চব ৰাস্তা জেগাতে বনাই আছো, দেখি আছো। বনাই দেখি আছো। আৰু বনাম? আৰু বনাম। আৰু বনাম। মানে কাৰ্বিৰো মামা। হয়, কাৰ্বিৰো। Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.